Kung kailan daw ako mamas, kung magkakasal. Ta. Parang may sarili mo siya. Hello Kitty. La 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 la. Walang bigas. Pasok. Nagpapautang si ate ng bigas. La la la. 25 kilos. Diyan si ate. Sayang. 1 month. La. 6 years. 1 month daw. 1,000 years. Nasa 160. Yeah, yeah, yeah. 800 dito. Pasok mo na. Tagal-tagal pa naman yun dun eh. Yan, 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 yan. Tatapusin naman natin. La. Pasukan din. Lugi. Oh my God. La, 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 la. Ba't di ka ganyan? Hindi pwede yan. Makikita yung sila. Ayoko nang ulitin na. Eh, sayang yun. Sabi yung pinsa natin, ani? Kapag pa to ayaw, kapag yan nag-20, ayoko na. Pwede na yun. Ala. 800. Hello. Masama, sa? Hello.